Kedamtang ningkan 1994 aningkan ahut Karbi Anglong Autonomous Council pen Bakalia English Medium High School kimrang pondet pen pining ningkan 2022 aningkan nangchoksi Ruptalin asengkan talon ponlo. Bangso amei along alohi sarpo amen pen nangkachetongdun MLA Dorsing Ronghang, EM Richard Tokbi, EM Madhuram Lekthe, Deputy Chairman Ajit Kumar lapen School Principals, Teacher, lo charli osomar, api apo atum pen danglok penang kethe ding atum chetongdun. Laso ahut MLA Dorsing Ronghang pen kaningje pon ke Bakalia English Medium High School along lo kacharli osomar atum lapen school lo thanbang principals atum kemesen ajok Bakalia English Medium High School along pen penang an a-student atum ke arleng kethe kemandun atum ta dopiklo puta ningje. Lapen halapu EM Richard Tokbi pen kaningje pon ke Bakalia English Medium High School Ruptalin asengkan katalon pon along nangkachetongdun along ke ning arongpiklo. Athe non dak Bakalia English Medium High School along kacharli osomar atum thekser lapen talented student atum saide. Lapen non Bakalia English Medium High School along kenangsot ason memorandum nangkepidun, examination hall lapen open stage, science and arts sitame kebi ponji aphansi kachiningri alo along nangpajirdun. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pinpur alo nangkepidun aputhak sitame chingki chingvai ponpo puta ningje pon. News report, Karbi Anglong Live.